Pump house derajak, nungjaknai twini bagwi hal hal wngwi lengpra laijak kamini lukurok. Salbrwi romwi twi kwrwi Khowai Doli ganani Jambura amchaio. Jambura Gram Panchayat ni 4 tei 5 number ward o twini belai jwngjal nukjagwi tongkha. Twini jwngjal bai salbrumni samungo jwngjal achaijak. Haiphano mungsa tang batang naharjakya twi tei sakduk bitingni phaising tei siring sorop panchayat bo. Koktwmao saimankha Jambura Kuchuk Madhyamik Rwngnok ganao kaisa deep tubewell tongmani. Saltham salbrwi romwi derajakni bagwi twi manya lukurok. Nungjaknai twini bagwi lengpajak kamini lukurok yoksukya wngwi pukhrini twino no samungo ma thepaka hwnwi silchamung amchaini lukurokni. দিন ধরে জল পাই না আমরা। তারপরে অফিসে জানাইছি, কোনো ব্যবস্থা করে না। জল ছাড়া কি মানুষ থাকতে পারে? প্রত্যেক দিন আমরা জল লাগে, ভীষণ কষ্ট করতেছি জলের লেগে। এটা কোন গ্রাম পঞ্চায়েত? জাম্বুরা। কত নম্বর ওয়ার্ড? 4 নাম্বার। আজকে কদিন ধরে জল নাই? 4-5 দিন ধরে। আপনারা কি পানীয় জলের ভরসা এটাই? হ। অফিসে জানাইছেন নি? হ। তারা কি কইছে? কোনো খবর নেই। স্থানীয় প্রধান, মেম্বার তারা জানাইছেন নি? প্রধান তো, প্রধানের বাড়িত গেছি না, প্রধান তো জানে, প্রধান জানতো না, গ্রামের প্রধান, কিন্তু প্রধান কই? Yango pump operator saka, pump house derajakno twiwi sukrubwi saphano tang betekni phaising tei swnamnani mungsa kokphil manya khunju kanjakya. Chwng pherang betekni jai kwrwi wngmani bagwi bo pump house ganao jephru bo kotor dermung patiwi mano, haiphano chwng pherang betek aboni twi siring sorop muktwi thangjak.